Onorá ibá hon hasti, onoráttu zana asé né? Kiyó kiyó dekkó táki fare, KM 26 Jamtoli 13, 14, 15 mazé 1 mail lóti durottún fúlor sára loi, tará ene di bana hasti ibá. Naraye takbir! Onorá, naraye takbir! Ei hasti. Naráye takbir! Naráye takbir! Macállah, alhamdulillah. Añárar céhul hádis, añárar hótib azam Arkan, añárar Moulana Abdur Rahim sáb, onorá añárar atar hondí zedún asó, beggúne sedon tákiba buli añí acá gorir, ar tawajjur sáte fúniba buli acá gorir. Añárar سبيلنا، سبيلنا. الجهاد، الجهاد. Má boinor bodola. Lena Madina. Naraye takbir. اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Allah, tui gowá tákis, Allah, tui gowá tákis, Allah, tui gowá tákis. Allah re, bái, dustó, buzurgó, mone rakíyo, mone rakíyo. Arkan zebala beggún toiyar né? Matá na de. Arkan lóti ture né? Yián to ek lagi dite sora. Bái o dustó ar buzurgó, añárar decór maze moris kéti goré de wá. Moris kéti zominot goré né náki asmanot goré? Beci mata foribó zin. Hoçé goré de? Ze zominot goré, zominor maze kilot moris sára laga né náki sóiyore laga? Kintu no mataiyó. Sóiyore laga de. Kintu no hoiyó. Sóibor somot hodún dola uçé. Ki uçé de? Dola unor maze maze moris sára di fare né, náki age dola baijjai diya fore? Ze? Moris lagaibar faida ki? No mate. Moris sárar faida óiye de, moris sára lagaile kintu moris dóribo. Moris nuwa tular moris loi, bisor kuñri zorai, fiyas fata, bor fata gono gori di, tole tole zul di, cítkalor dúño fiça banai háile ekka ekka moza né, beci moza de? Éilla mozar gori dúño fiça salonot burai háibolla mone hoódde óile, age moris sára lagaibar cómot dola uiththé de uún baijjai ki diya foribó? Mató na ze? Ki diya foribó ze? Bañi diya foribó. Óine ze? Óine ze? Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Allah formadde, ó nobi, duniyar maze la ilaha, ana kolima foitté boro ói giyé de niki bazi ókkol? Kolima dhoóñr gorí foille laf ne hóti? Ekka ekka laf ne beci laf? Etolla dhoóñr gorí foro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde kolimar sára. Be kiyór sára asé? Moris sára lagaibar age zen dola baijjai diya fore. Kolimar sára yó Allah formadde, ó nobi, duniyar maze onottu kolimar sára ibá lagaiyóre faida hásil goitto mone hoódde óile, kolimar faida ki? Moris sárar faida hoi? Kolimar faida ki? Kolimar faida óilde duniyar maze Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyaittú zaibar nan kiyór faida? De? Endilla kolimar faida zodi añí edde onottú hásil goittó mone hoódde óile, kolimar sara lagaiyóre Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyaittú zaito mone hoódde óile, Islam dormor sara, kolimar sarar, bái o dustó ar buzurgó, moris sarar ducmon ki? Mato na ze? Moris sarar ducmon ki? Dola. Kolimar ducmon hodún duniyair maze hotinga dola asé? Hotinga dola. Allah formadde, "وقاتلوهم." Ó nobi, kolimar sara lagaibar agottú dutinga dola zun uçé, unore age onottú baijja diya foribo, baijja diya foribo. Kolimar sara lagaibar agottú hotinga dola báñgi diya foribo? Mato na ze? E dutinga dola Mokkar zominot, Modinar zominot, ze dutinga dola ókkol uththíl, iínore báñgi dibolla sáhaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti ekka ekka mehénnot goijjé né, beci mehénnot goijjé ze? Hás gorí aziyar mahfil yián bái o dustó ar buzurgó aizon goijjé de, aziyar mahfil yián diyé de hodún guragara fuain cáin. Aziya tará saitó bóli, eilla gura fuain iíne saitó bóli piyó búe hái faittó, pinik hái faittó. Mane ze embaiyóre dhul thabala nas gan goríyore bout kissú gorí faittó. Tará iín nogorí, aziya añárar atrafor manúic ókkolore Kuran hádis fúnaibolla, Kuran hádis fúnaiyóre añára kissú amol gorí faribálla, tará mehénnot gorí, foicá gorí, hóssa gorí goijjé de yiánor maze tarálla añáráttu ekka ekka dua gorá foribó né, beci dua gorá foribó ze? Duar sáñte sáñte zedún student, youth, teacher, zobuk fuain ól asó, onora bekkúnore e hotá nai request goittó sair. Islam dormo yiánolla bec gura fuainde beci modot goijjé né náki hom goijjé? Mator asé? Gura fuaindor dara yó ham óde asé. Ham no ze? Mesal só. Uhudor lorai onora beci toblig ókkole fúinno. Uhudor lorair maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaibolla sáhaba keram ólore eilla tockil gorédde de, sáhaba keram ól kúci kúciye jihadot zaibolla ki der? Mato na ze? Ki der? Nam der. Nam dedde éçe sáhaba keram ólor gura gura fuainde dua kúciye kúciye beci beci nam diyé né náki no de ze? Éçe bútottu Rafe ibne Hódic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma dua gura gura fua. Tará dua ki fua ze? Añár nam hoóide onorattu háziri diya foribó. Rafe ibne Hódic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma, dua gura gura fua. Ítara yó jihadot zaibar erada loi mosjidor maze nobiye jihadot zaibar nam lodde manúic ólor dhair bútore góliyore nam dibolla tará yó mosjidot giyé. Éçe ekzone mone mone báfedde, aññí de gura de, añáre Rosule no nibó. En hoite gura fua íbaye calaki gorí ki goijjé? Aste gorí théngor for muri tulí, théngor buijjá ólot bát diyóre, engorí uthí aiyé. Théngor for muri tulí félaile, buijjá ólot bát dile, ekká usol óibo né nise óibo ze? Mató na ze? Usol óiyore hoódde, "Ya Rosulallah, aññí yó jihadot zaiyum, añár nam ó lekó." Hoçé zar goi de? Hoçé zar de bái? Jihadot zar de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fua íbare saite saite Usol mikká laiggér ar sába ólore hoódde, "Ó sába ól le, fua ibá jihádot zaibar óiye, fua ibár nam lekó, fua ibár nam lekó." Fua ibár ki lekó? Ya fua duwáttu hoóar nam lekí félaiye? No mate. Ar uggúa nái? Ítar nam de no leké. Zibár nam no leké íbaye mosjidor maze bóle, bái ó dustó ar buzurgó, engorí bilbila bilbila sar, manúic de beci, sába ól de beci. Bilbila bilbila sar de de, ek kunar maze nizor bafore boiçá dikké mosjidot. Fua ibá asté asté amburi amburi bafor iyót zaiyóre hoódde, "Abba, añár fuaijja zibár nam Rosule lekí félaiye, e fua ibáye kusi dórile, boli dórile, añár loi no fare, añár loi no fare." Boli dóille har loi no fare? Bafe hoódde, "Ó tu, añáttu to Rosulore hoibálla dhor lager, tui thíyai hoóse na." Fuaye hoódde, "Abba, onottu zodi thíyaire hoite dhor lagedde óile, añí gura fua no na, añáttu aró dhor beci no laibo na? One meherbani gorí añár torfóttu ikkíni gorí thíyaiyóre Rosulore hoó na, fua ibá boli dóille añár loi no fare boli hoó. Boli dóille añár loi." Etún maze bafe thíyaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, one ze fuar nam dóijjo, fua ibá bóle boli dóille fua añár guar loi no fare." Etún maze Rosule formadde, "Tuáñr fua hoó?" Hoódde, "Ya Rosulallah, iyót asé." Ya hoódde, "Thíya." Thíyaiyóre Rosulore, Rosule hoódde, "Ó fua, tor loi boli dóille íte no fare de, ó niki?" Hoódde, "Ya Rosulallah, ói, añí no fari." En hoiyé mottor Rosule hoódde, "Tui nel." Fuar nam lekí de ítare hoódde, "Tui yó nel." Dunúzone ek kinare, dunúzonore ek kinare nizai Rosule kusi dóra diye, boli dóra diye. Ki dóra diye de? Boli dóribar somot maze dunúzone matá lagai de né? Matá no de? De né? Dunúzone matá lagai diye de né? Ze fuar nam Rosule lekí félaiye, fua ibáre nam no leké de fua ibáye hoódde, "Ó bái, tor nam zettór Rosule lekí félaiye, tui forile yó tore Rosule jihádot nibogói. Ó se tui añí loi boli dóijjum de né, añí zodi fori zaigói, añí de Rosulor fúañti jihádot zai no fariyum. Añáre de Rosule no nibo. Etolla ó bái, tui añí loi boli dóille kena tui fori zaigói se na." Hoçé zaibálla? Há? Bái ó dustó ar buzurgó, dunúzone boli dóijje de né Allar rahámote. Ze fua bóle Rosule nam lekí félaiye, fua ibáre nam no leké de ibáye añsar di félaiye. Subhánallah. Ki di félaiye? Etún maze Rosule hoódde, "Ó fua, tui yó jihádot zai faribi, tor nam ó leká zaibo." Alhamdulillah. Hoçé zargói de? Hoçé zargói de bái? Há? Ki báñgi dibálla? Matá no ze? Ki báñgi dibálla? Hoṭénga dola, duṭénga dola báñgi dibálla. Sáhaba keram ólor gura gura fuainde zodi ó bái, jihádot zargói de óile, dola báñgi dito zargói de óile, Arkanor zominor zobuk ól, yut ól, estudent ól, ticar ól, Kutub Alom, Baluali, Thenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cobulada, Sammar, Kulun, Sibarang, Ali Hali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bacon Coroidde, Belure de Fiji óite Belgore de Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ól asó, onorare añí gunagare e hotá rikuwes gorir. Ki? Zendilla Mokkar zominor maze dui thénga dola uiththé de únore bañdibálla, gura gura fuainde foijjonto nam diye dola bañdito zaibálla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto dui thénga dola hodún uiththé né náki no uçé? Mató na ze? No uçé? Onora uçódde fuainde hoi no faro. 30 baraiyé de, 20 bosór, 20 bosór baraiyé de, ítarattú fusár lo. Arkanor zominor maze añára nizor dórmor gór, mosóid, modorosa bañdí faijjí né? Mató na? Faijjí né? Faijjí né? Mosóid bañdí faijjí né náki kiyang bañdí faijjé? Kiyang bañdí faijjé, mosóid bañdí no fare. Faijjé né? No fare. Modorosa bañdí faijjé né náki iskul bañdí faijjé? Iskul bañdí faijjé, modorosa bañdí no fari. Nizor zér fua nize azadir sáñte óroddi no fari. Faijjí né? Hás gorí añí gairotola Arkanor Ruáingga zubuk ólore hotá hoiyúm. Mongdu zaibar somot añára beggúnottún hawar bilor thana cúkor sekor maze musolmanottú lama foitto né? Mató na ze? Dui thénga dola ólottú lama foijjé né? Ekdin sekor maze uggúa mastor, mastor ó ama cúma mastor no. Ama cúma mastor no, sáñs fora de mastor. Sáñs hoilé onora buzí faribá, foijjó de ítara. Fizik, kemistri fora de mastor. Uiza mastor no, sáñsor mastor. Borma hotát hoilé ruba beça, dhadu beça fora de mastor. Cóño mastor né boro mastor? Boli Bazaror hái iskulor SAT. Boli Bazaror hái iskulor SAT mastor. Sekor maze no lame, dui thénga dola ekzone zai hoódde, "Mi bale?" Hoódde, "Nga cónsiya." Uite hoódde, "Mi cónsiya píle kalala." Tui iskul mastor óileyo Bangal né? Hoódde, "Me lo kala agu sing." Ehón lam. Ehón hoi. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thénga dola ókkole foññaci ólore izzot no gore, ulamaye keram ólore kodor no gore. E decor iskul mastor laza hádde, beton hádde mastor ólor dua kodor goijjé né? Mató na ze? E gairot ín hoçé felaiyó? Dui thénga dola bañdibálla sáhaba keram ólor gura gura fuainde Uhudor zuddór maze, bái o dustó ar buzurgó, Rosule nam no lekédde, ki tuli tuliyóre? Mató na? For muri tuli tuli buijjólot bad di di nam diyé de, hoçé zaibálla? Hoçé zaibálla? Bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pake Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Ó nobi, dui thénga dola bañdó, ortát jihad goró. Ayat ibá zettót nazel óiye, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí Modina zai. 2 bosóror Romzanor maze ziyán boro lorai Bodor buli hoi goijjé, e Bodoror lorair maze, kiyór lorai? Há, yián hoi furai diyum de, onora deri no goijjum. Ekkán wakiya hoiyum de. Bodoror lorair maze musolman hozon, onora beggúne zano. Musolman hozon? Mató na bái. Musolman hozon? 313 zon, dui thénga dola ókkol hozon? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, dui thénga dola aiccé de Mokkattú thattha uní balok, korib korib 1950. Beiman ól 1000, beiman ól korib korib 1000, musolman hozon? Mató ze? 313 zon loi korib korib 1000 loi Bodoror lorair maze mukabela cúru óiye, mukabela cúru óiye. Ki cúru óiye? Etónor maze bái o dustó ar buzurgó, Sóiyi Buhári Córifor rewayot, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Sóiyi Buhári Córifor hádis. Bodoror zuddó soledde eçé, gura gura bole duwa fua, howa fua? Mató na bái, howa fua? Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawwes. Nam mone raká foribó de onorattú. Yá añárar fuain de uda peliyaror nam yad gore de añára moya. Messi hoçiyar, Mbappe hoçiyar, bekkúntu mukiya di. Bái ó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor howa fua? Mato? Uggwar nam ki nam? Muaz, ar uggwar nam? No mate. Odinla beha. Are, yáttu are behan un yad goró de. Bái ó dustó ar buzurgó, uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawwes. Uggwar nam Muaz. Fua dunuwa. Bodoror zuddór maze uggwá boro sáhaba giyé de, sáhaba ólor bútore beci giyé de, ére bútore Bodoror zuddót giyé de uggwá sáhaba Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyóre Muaz edde Muawwes fua dunuwaye hoór goi de, يا عم أتعرف أبا جهل؟ رواه البخاري. Fua dunuwaye hoódde, ó sasa, Abu Jehil hoóde ibáre one sinó né? Hone hoódde? Mató na ze? Iín gura fuain une, eilla gura fuain diya. Gura fuain diya hoódde, ó sasa, one Abu Jehilare sinó né? Abdurrahman ibne Auf hoódde, e fuain, tuáñra loi Abu Jehilla loi ki taalluk? Abu Jehilla uggwá boro lidar. Tuáñra hodún gura fuain, gura fuain de gura fuaindor hotá hoiba de na. Cóñço gale ken boro hotá hoó. Há? En hoiyóre ar fua dunuwaye hoódde, ó sasa, one hoi no faro né ki? Abu Jehilla hoódde íte añárar nobire gail de bóle. Hare gail de? Hare? Íte bóle añárar nobire dei no fare, añárar Allare dei no fare, Kuran no mane. Hare? Mató na bái. Abu Jehilla hoódde íte hare gail de? Nobi Muhammod Mustafa nobire gail de diyan hone no cór? Mató na ze? Há? Sáhaba keram ólor gura fuainde Rosulore gail der hoódde yián no cór. Aijja Arkanor zomin, Arkanor zominor gura gura masum óllei, uçódde zobuk juwan óllei, yut óllei, estudent óllei. Aijja nobi no aibó, aibó né? Mató na ze? Nobi aibó né? Nobi no aibó, nobi no aibó. Nobir kuza fiu goredde. Duniyair maze honnún al ulama warasatul anbiya. Nobi ólor mirasdar óiye de hon? Mató? Aijja ulama ekram ól nobi ólor mirasdar hoódde únore. Social mediat goliyóre, YouTubeot goli, Facebookot goliyóre, moloi ólore galali de di, galali gorer din, Arkanor zominor estudent óle cói farer. Kintu sáhaba keram ólor gura gura fuainde nobire gail de din no cór. Cór né? No cór. Mone raikkó. Fisé aibó, incállah. Bái ó dustó ar buzurgó, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu, bái ó dustó ar buzurgó, hare tuar? Hare tuar? Hare tuar? Abu Jehillare tuar. No buzó falla de. Bái ó dustó ar buzurgó, ke sóbaiya? E tunot bóle Abu Jehilla keéngori hoibar de? Abu Jehilla neta ne keta? Mató na ze? Íte neta ne keta? Há? Íte bái ó dustó ar buzurgó, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu kunkunar. Abu Jehillar hotá fusár lore tonot, Abu Jehilla bóle gura uggwar uore suwar ói, no buzó Allah, ze Bodoror zuddót aiccé dé Mokkattú beiman ólore, dutinga dol ólore speed der. Ki der? No mato. Speed der mani trainor speed? No mate. Kiyór speed? No mate. Larar speed der, command der, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် အားပေးတာပဲ။ Ki der? No mato ká ze? Ite hoódde, ite hoódde, ike sobaiya. Ite hoódde, hé Mokkattú aiccó de manúic ókkol, kiyóre dhora foredde tuáñrattú? Tuáñra 1000 lóti asó, ítara moiccé 313 zon, 313 zon de 13 zon hone hoór, ítara Modina zaiyóre háiloi no fari, dhuáñ dhuáñ simai giyói de soóna uá. Ki giyói? Fata dholu hodún asé, tar asé na, onoráttu fata dholu bañc, dhuwa dholu bañc zodi haçe, ín dudin bade ki zagói? Simai zagói. Yá yó Modina zaiyóre Mokkar Muhámmodor fisá dóri giyé de manúic ín Modina zai háiloi no fariyóre, dhuwa bañc simai fán ki giyói? Simai giyói, ínollá larái goitté giyé tuáñrattú báfa forer. Hoi dhuwa bóle musolman gún ki giyói ze? Mató na ze? Etolla, onorare ekkán hotá hoói ze. Eçé umra goittó zade manúic, hój goittó zade, ítarattú asíla yá diyán hoor findá foré, ehéramor hoor hoóin. Ekkán bazur zagat ar ekkán longir zagat, dutir zagat findá foré. Eçé bazur zagat ziyán findíbo yíanoré, iín asíla yá ehéramor hoor hoó, hój goijjó de, umra goijjó de ítara zaniba. Ítara bazur zagar maze hoor ziyán findíbo yíanoré, kintu dhendha hoór dhuwar tolottú aní bandha hoór dhuwar uore engori félai diya foré. Dhuwa dhendha hoór gua kira foré? Mató na bái. Kira foré? Uddara foré. Kiyólla hoó faro né? Ó Abu Jehilla tará musolmanor dhuwa ki giyé hoó de uá? Simai giyé hoó de uá. E simaiyé né náki no sima, yían daháibolla kiyamot aiyé foijjonto hój goríbo de, umra goríbo de musolmanolla bóliyóre, dhuware dhendha hoór guare kira hoónnan, uddara hoónnan, ehéram findíbar somot maze bái o dustó ar buzurgó, yían sunnot. Buzái faijjí né, no buzó onorare? Hodo bade uddara hoó de iri, musolmanor dhuwa de tora. Ere maze hodún aiyé de manúic no dekó onora, hala hala dhola dhola gari loi aiyé de, ítarar uggúa dhuwa añára ran fán fán, aram óiya. Ítara añçto sailé añçi iddúa no zane, sída kura añçe fán añçe de. Ítarar dhuwa eto tora, añára gún uddara aila beri inte eto tora. No ze, eto odde añsa, onorare añí buzái di, ikká soóya. Onottú deri ór bolla no ze, añí wada goijjí de, eto incállah fúrai zaibo, deri no goijjó incállah. Ikká soóya. Mithái sino né onora, mithái? Eçé ki hoó? No mato. Sokelet. Sokelet hoó de inor baáror habos asé de yián loi félaile, sokeletore galor maze dile sabaiyóre mormorai hái félai fare né? No fare? Fare? No fare? Fare? Fare. Mitháre mormorai ki gorí félai fare? Sabai félai fare. One ze? One ze? Aiyó, ice cream deikkó né? Ice cream. Ice cream ore mithái saba fán sabai hái faribó né? Kiyá? Hé? Thánda de? Accá, thánda no, ebbe normal gorí félaiyum. Ebbe gorom gorí félaiyum, oinot di gorom gorí félaiyum, ice cream ore gorom goijjum, toóu mithái saba fán sabai faribó né? Kiyá? Ér bútore ekkán ki asé? Hé? Dholu asé, thík né? Musolman hodún mithái né ice cream? Mató na ze? Hé? روح زرین من بنگر که پای آهنین دارم، چه می‌دانی که در باطن ز شاه همنشین دارم. Ó duniyar beiman ól, gat di di jubba íba kena gorí kurai giyé buli, findi di longi yián wásiri uthí buli, kual tual ekkena gorí, nam muk ekkena hala buli, ruhe zarri mon monogor, añár musolmanor kualor samira buli añáre e hotán mone nogoris, añí mithái buli notharis. که پای آهنی دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor kualiti óileyo, musolmanor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima asé né? Matón asé? Kolima óilde ki? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, روح ذری من من اگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن شیشهٔ همنشی دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor bútore kolima asé de íba loi, zettór maze bái o dustó ar buzurgó, لا تخافوا أنتم الأعلون، حق فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Musolmane sinar maze Kuran loi, no buzó falla de, hañdor maze lamba de baittá loiyóre, zettór maze naraye takbir. Dholla niki bái? Naraye takbir. سبيلنا، سبيلنا. سبيلنا، سبيلنا. Bái o dustó ar buzurgó, zettór maze musolmane sinat Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keñilor maze baittá loi, no buzó falla de naraye takbir di, zettór maze neeliyum, aiskrim ne naki mithai buzi faribó ne no faribó? Faribó ne incállah? Musolman mithai ne aiskrim? No mate. Hé? Mithai buli thaijjós de, mithai buli no tharis. Thík na? Ikká sói onorare hoi. Duniyair maze ókkolottún bare murailla januar ólor bútore selfa dura de bóle ciyal. Hon ze? Matón asé hon? Ókkolottún bare baádur de bóle bak. Ókkolottún bare baádur de hon? Selfa dura ciyal zodi baádur bagor kulot boiye, hár kulot? No mate wa. Bagor kulor maze ciyal boi faille, ciyalottú dhora foribó né? E? Bage ki hoibó? E ciyal, tui zettót añár kulot boi faijjós, tore azarafe niyacot félaibo buli, zorafe kut maribo buli, atiye suratat tuli asar maribo buli, လုံးလုံးမကြောက်နဲ့ကွာ၊ လုံးလုံးပူစရာမရှိဘူး၊ လုံးလုံးပျော်စရာမရှိဘူး။ Eppúra dhora no foribó, añí murailla januar ólor baádur ne naki raza ne naki forza? Matón asé? Baádur bagor kulot boile selfa dura ciyalottú dhora no fore. Thík na? Ó Arkanor musolman, añí edde one selfa dura deri. Selfa dura musolman, duniyar beggúnottún bare baádur bak کون ہے؟ Dholla niki bái? Baádur bak کون ہے؟ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon? No mate. دنیا میں بادشاہی دینے والا کون ہے؟ بادشاہی چھین کے لینے والا کون ہے؟ Ze Allah badcáhi di fare, e Allah íbaye Kutub Alom óite Nasir Afat Dumdumma foijjonto rifuzir bouwa haçi de selfa dura musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor girós banai no faribo na? Faribo na? Añí onorare hoói, ikká soya, ikká soya. Onottú deri ór falla háli. Deri ór né ze? Eilla mouka no faiba, ekká gorí fúni lo. Añí hoói onorare, añárar ódin sóra asé de, sóra, sóra. Sóra inor faní fudina aile tane fúa zagói. Sórar faní inloi zodi fan maicca goitto mone hoó, moris kéti mai faní buraito mone hoó, ki diya fore? Ze? Ban diya fore. No, baiththá gorí hoiddé no, ki diya fore? Ban diya fore. Ban dile ó, no buzó, ban diyóre kétit faní burai, fan maiccat faní di, e ban ibá asé né? No mate? Asé, ban. Kétit faní buraibólla dilam de ban ibá, nuwa nuwa barica lamile, añár hotá buijjó de na gom gorí, nuwa nuwa baricá lamile, no buzór bála onora, ki lamile? Nuwa nuwa baricá lamile, zettót maze dorongor dhólor faní aiyé, kiyór faní aiyé? Dhólor faní aiyé de ínoré, fudinna kétit faní furaibólla dilam de bane, fuar ainna fanire rai fare né náki siri loi zagói? Maton asé? Há? No mate wa. Rai fare né náki siri fele? Dhaktor Ekbale hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستانِ اندلس، وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ Mokkár zominor maze Abu Jehil, Utuba, Caiba, Ubay ibne Kolof, dui thinga dola óle ze bandil, kolima no foribálla, kolima duniyair maze no foribálla, Islam dormo duniyaittú mitaibálla ze bandil, e baninore sáhaba keram ólor jihade zettót maze uorainna dhólor faní zafan za cúru goijjé, beiman ólor ban asé né báñgi felaiyé? Há? Ó Arkanor musolman, beiman óle Arkanor zominor maze ban diyé deri, e ban ibare incaallahu taala añára zettót maze dhólor faní fore fán, ekbar ógi beggún cóñço boro, juan bura, alem awam, dhaktor mastor balostor, youth student, teacher, alem hafez, juan bura, beggún ek awaze dhólor faní fán foridde óile Arkanor zominor beiman ólor ban táibo né náki siri felaibo? Ban táibo né siri felaibo? Etolla hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا۔ Sahil hoódde Urdur maze dhólore, rawa mani zon goi báñgi. Dhólor faní zettót maze bái foribó, ban táibo né siri felaibo? Maton asé? Siri felaibo. Thík né bethík? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor gura gura fua Muaz ibne, Muaz de Muawez, Muaz de ki? Muawez. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehillare tuadde ki goríbolla? Maton asé? Abu Jehilláttu zaiyóre kúñzi mithaibolla. Ze? Yá añárar eçé fuain hoddún asé diya, eçé boloke boloke eén hoiliya, badam baja, cabaile cabaile maja. Eén hoilé fuainde górot zai, "Ma, ekkán 5 thika dese na, aram óiya, olla billa ya, badam baja háitam." Añárar fuainde kunkuna de ki háibolla? Maton asé? Ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kunkuna de badam baja háibolla né náki foran dibolla? Ki dibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibolla kunkuna. Abu Jehilla ki der? Waz koddúr giyé? Abu Jehilla ki der? Bol der, ki der? Añárar Bormar boicómmo ze Min Aung Hlaing tará yó bol der bóle. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó hobar asé? Ye bo masi se zoleng rimala. Borma hotár maze gan ín. Íba ganoré añí Borma hotát hoiyí de. Militari hodún bóle no more, moille bóle jahannamot no za. Bormar militari moille bóle hoçé no zaibo. Ítara bol de deri. Bormar militari no more, moille hoçé no zaibo. Jahannamot no zaibo. Eén hoi Abu Jehilla ki der? Maton asé? Ki der? Zar kualot fañs nai, kurak gudile gao. Zar kualot fañs nai, kurak gudile ki ó? Maton asé? Ike soó, nathá zomin bádom aicca fári zagói. Nathá zomin hoñtte fári zagói? Bádom aicca hodin gura fuainde no buzíbo, añára bura buri óle buzótto. Bádom aicca zor asé né? Nai? Ó sawa. Bádou fuán no goille cací no hoódde no né? Bádou furai hál gora foré, cací ólottu. E faní zor ekka home de eri, kintu ki táke? Zor táki baade yó nathá zomin ki zagói? Abu Jehílla nathá né matá? Abu Jehílla nathá. Íte bádou maicca fari zargói. Íte Mokkattú aiccé de manúic ólore koman der. Etún maze Abdurrahman bin Oufe dekíyore fua dunuware hoódde, "Ó fuain, tuáñra tuadde manúic íba gúra loi zargói de íba uá." Ki loi zargói de íba? En hoónor fuañti fuañti fua dunuwa bóle, "Mislu saqrain." Rawahul Bukhari. Fua dunuwa bóle hoóilla cera zafan giyé goi, subhanallah. Ki zafan? Hoóilla cera sinó né? Itará no siné. Hoóilla cera deikkó né tuáñra? E ki hoitó hoódde eçé waz? Ki zafan giyé goi? Hoóilla cera hodin thon thon zafan zade náki pelein zafan zade? Fua dunuwa ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Pelein zafan zargói de ki dibolla? Mató na de. Ki dibolla? Bái ó, پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور ہے شاہی کی نظر۔ Ke soja? One ke soja? Asmanor tole, zominor uore háli zaga, yiánore akac hoó Bangla hotát. Urdur maze hoó de feza, añára Ruáingga hotát hoó de háli zaga. E háli zaga asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze uredde, hawaiyó urer, hoilla ceraiyó urer. Uredde zaga hoán? Mató na ze. Hono urer, hono urer. Korgis mani hono hawa no ni, onora no buzíba de tolla. Korgis iye hawa hoi ze mani goijje, iye manaye hakiki nahi, manaye iltizami hai, manaye majazi hai. Abar ere in waz bekkín baire loi zar goitto, korgis mani ken, ettór moloi goba ze hawa hoi tarif gorer, en hoibo no ze. Iye korgisor mojazi mani óilde hawa. Hawa, akacor maze uredde, hawaye urer, hono urer? Mató na ze. Uredde zaga hoán? Ekkán, kintu hoilla cerar niyot loi, hawar niyot loi, ek ne dui? Ek? Ek ne dui? Bái o dustó ar buzurgó, hoilla cera uredde mora háibolla ne mari háibolla? Há? Hoilla cera uredde mari háibolla, hawa uredde, bái o dustó ar buzurgó, mari háibolla ne mora háibolla? Há? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہی کی نظر۔ Hoilla cera uredde mari háibolla, hawa uredde ki háibolla? Sáhaba keram ól Rosulor fuañti jihad goijje de gura gura fuain, zin accíl ín, hoilla cera ne hawa? Há? Itara mari háiye de ne mora háiye de? Añára ka? Añára hoilla cera naki hawa? Añára hawa kiya? Bái o dustó ar buzurgó, báiyore báiye zodi kempor maze maijje de óile mora háiye de ne mari háiye de? Báiyor guso báiye háilam Akbor mar duc ki? Báiyor guso báiye háilam Akbor mar duc ki? Ó Arkanor musolman, 80 bosór foijjonto teta háiba de, kempor maze báiyore báiye maro de, mariba de, batrumot félai do de, mariba de. Bái o, fozetor maze félai do de, hawa ne naki hoilla cera? Mato? Bái o, sáhaba keram ól báiyor guso báiye na. Sáhaba keram óle beiman ólore mari háiye de. Thík na? Bái o, dustó ar buzurgó, sáhaba keram ólor fua, gura gura duizon, Muaz edde Muawwez, ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Ki zafan? Hoilla cera zafan zaiyóre, Dekédde Abu Jehil uore, hoçé? Uore. Gúrat maze boiça, fuain gúra Abu Jehilore lon no far. Ettór maze fua dunuwaye buddíali gorí age bóle gúrar théng sái mari diyé, subhanallah. Ki sái mari diyé? Théng sái mari donor fúañti fúañti gúra añçthua zura di foijjé. Gúrar uore asé de Abu Jehil, nasa kún gorí fori giyói. Ki gorí fori giyói? Nasa kún sura na lela. Na mile guno. Pá kumbo, pá kumbo. Uldha naddi fori giyé goi hon? No mate. Abu Jehil zettót maze fori giyé goi, Muaz edde Muawwez fua dunuwaye Abu Jehilore zorai diyóre, ezzonor agottú bóle ezzon duñre Rosulor dorbarot zargói de, Rosulottú zaiyóre bune loibolla, gif loibolla, ki loibolla, bokcíc loibolla. Subhanallah. Rosulor dorbarot zai duñri duñri ezzonor agottú ezzone zai hoódde, "Ya Rosulallah, onor ducmon, Rosul, onor ducmon, Allar ducmon, musolmanor ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, Abu Jehil aziba azibare añára duniyaittú furai félaiyi." Subhanallah. Ki gorí félaiyé? Matá na ze. Bái, o dustó ar buzurgó, Rosule formadde, "Cabac, cabac, marhaba." Bála óiye, bála óiye. Bái, o dustó ar buzurgó, Abu Jehil hoódde íba boro neta né, cóñço neta? Hé? Eilla boro netare mari félaiye de sába ólor bura manúic né náki gura fuain? Waz forat goilló de juwan ól, waz forat goilló de student ól, waz fúnto aiccó de zobuk ól, gura gura dudor zadu ól le. Imanor gairot, ye imanir gairot. دشتہ تو دشتہ ہی دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ólor gura gura fuain de Islam dormo duniyait baki táibolla, din no mane, rait no mane, zor no mane, roid no mane, far no mane, doriya no mane. Mainné né? Mató na ze. Engorí tará mehénnot gorór dara aziya bel di fiziti bel gole de Brazil foijjonto, Caina Arob hamara, Hindustan hamara, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Bel di fiziti bel gole de Brazil foijjonto sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islamor zanda, Islamor kalima foóñse né no foóñse? E sáhaba keram ólor dhoilla imanor gairot loi Arkanor juwan óle aziya añí request gorí de onorare, zedún Arkanor zominor gairot ola morot fuain ól asó, beggúnottún incállah one voice óiyore, ek awaz óiyore, Arkanor zominor dutinga dola báñgi dibolla toiyar asó né? Sai, incállah tulo zai. Bái o dustó, no lamaiyó de kini gorí, añí onorare cóñço óile no lamaiyó, añí Allar ekká gosái diyó onorare. Allahumma shahad. Bái o dustó ar buzurgó, mone rakíyo, mone rakíyo. Arkanot zaibolla beggún toiyar né? Mató na ze. Arkanolla fet fure né? Rastar hañsar maze, matár maze uggwá bóle eilla gaththí, eilla uggwá bóle gaththí yó asé, íbar matát ki yó asé? Gaththí yó asé. Sukor faní félai hañder de, hañda no bóle. Te maincé aní zargói de, hodó bazi engorí hañdor ká? Hodó bazi no dehón né, muúntu kuñur uggwá, hodó kuñur uggwá dekí to. Te kuñur uggwá kene de? Ó bazi ókkol no hoiyó. Ibá añár beci cíyari kutta, haram óiya. Ibá gom táite, haram, añár góror maze uggwá fata lori no faitto de, haram, gou gorí duñrani toiyé de. Hé, cíyari kutta hoó de, aijja háli no fari mori zargói de, fet furer de, hañdir de. Halla? Mató na ze. Kuñur bóle, uaccá hái no fari mori zargói de, hañder de, hone? No mate, girose. Manúic añçi zargói de uné hoódde, tor matár gua ki? Hoódde ruthir gaththi. Kiyór gaththi? Ruthir gaththi hoilé no sino? Ere no sintam de, ere asé de ruthi. No sino? Uggúa hotiya. No mate. Uggúa hotiya. Ruthir gaththi, uggúa 10 tiya. Maincé hoódde, "Ó badi, kuñur uaicca mori zargói de, hañdor hoódde na, hoódde, toi matár gaththittu ruthi nelai uggúa dese na, eén gom no na?" Eén hoór ar girós hoódde bóle, "Ó badi, no buzó. Ze hañdidde sogór faní asé, ín maye foicá no foré, ruthi uggúa 10 tiya mana diyum né ki?" Buijjó né náki no buzó? Arkanolla fet furer bóli hoi hañdile no óibo. Age matár uore asé de ruthir gaththi diya foribó né no foribó? Ruthir gaththi sino né honnúa? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor girós bointo mone óile hañdile no óibo, age kiyór gaththi diya foribó? No mate ba. Yá ruthir gaththi hoçé dódde? Beinna bozolóti, 9ta bazolóti gúmottu uçí, student óle gúmottu uçí, tin muwa zaiyóre tin zon báiye fuañijja. Hozon báiye? Ar zonor dhak kol maijje, 53409371330. Tui hoçé uçó? Ítara leftenant baáre zar. Ítara hoódde, hoódde uçá baáre zar de. Hár ai beça. Ítara leftenant tui hoódde, aiyír, aiyír beça. Haram óiyo. Hontú tai? Hontú tai? Kintu aiccá ere, sairjon sairgúttu boiyóre, solo. Ar solo. Faille 205 lo. 205 lo hoi hoi zuwa kelodde. 205 lo hoi hoi arari kelodde. 1xBet or thiya marodde. Ruthir gaththi kuñirore dor né náki sokka kelare dor? Hare dor? Hare diya foribó? Hare diya foribó? Kuñirore diya foribó. Kuñirottu murad hon? Mato na ze? Koun he? Arkan he. Honnán ze? Arkan. Bái o dustó buzurgó, Arkanor ikká sai sai, fumikká firi firi, sogór faní felai felai hañdile no óibo. Ruthir gaththi diya foribó. Kiyór gaththi diya foribó? Allah añáráre Incáallah, bekkúne aijjar mouzu ek awaze ekkán hoiyé de kiyá hoilé hobar na de, uggúa maincóttu, uggúa maincóttu fet koñrar, thándi loiyé, thándi loiyé de manúic íbare ki gazoror dabai hába foribó náki thándar dabai hába foribó? Mato na ze, thándar dabai hába foribó. Manúic uggúare loiyé de thándi, ítara hábaiyé de gazoror dabai, gom óibo né? Arkanor zominor manúic ólottu ehón thándar dabai hába zorurot né náki gazoror dabai hába zorurot? Thándar dabai no sino falla, buijjó né náki no buzó? Etolla cóñço boro ekzonó no loriyóre, 12ta cóo óigiyoi de foijjonto onora no lori, ek awaze Arkanor muhábbot loi boi táikko de yíanot onoráre házar házar dóinnobad. Zeén ek awaze boiyóre fúnir, éilla ek awaze incáallah nizor decót zaibálla bekkúnottu redi ówa foribó. Toiyar asó né? Bekkún náki third country zaiba goi de? Resettlement óibolla honón toiyar óiyo, át tulo zai. Ar resettlement hoilé no buzó de, maze maze Ingiric hoó foré bóle wazot. Ar noóile baire no bóle. Etolla resettlement hoilam de, na le lamot dibo. Bái o dustó ar buzurgó, zeçé zaiba zo, refugee né náki gerami? Mato na ze. Hoçé ze, hoçé gile? Mato na ze. Zeçé zaiba zo, refugee né gerami? Arkanot gile ka? Hé? Mone raikkó, آزادی کی ایک منٹ، آزادی کی ایک منٹ، غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Buijjó né no hobo? Azadir 1 minit, gulamir 1000 bosórottún bare bála. Bái o dustó ar buzurgó, etolla azadi loi, azadir zanda átot loi, sinar maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keinor maze baitta loi, incáallahu taala muiyó toiyar asóm, onora bekkúne zaibálla toiyar asó na? Allah añára bekkúnore nizor decót azadir zanda loiyóre, nizor hók loi, nizor azadi loi, citizenship loi, safe zone loi, Arkanot zaibálla Allah bekkúnore toufik nosib formok. إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا غفار الغافرين، يا أنصار الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أحكم الحاكمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah Rabbul Alamin, Allah, ya Rabbi, pura zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar duniyar banda, Allah, zagattu boibolla saya nai, dóribolla dóri nai. Allah, añára mozlum, musafir, muhajir. Allah, sára duniyait zedún koum asé, beggúnottú bóle deká asé. Allah, hatta ke kurattú dok, uñttu asé, faikottu ba asé, masottú faní asé. Allah, Ruáingattú bóle dec nai, Allah. Allah, Allah, dec sára musolmanor gunáre maf gorí di. Allah, tui añáráre Arkanor girós banai de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanor zominor tolai aiccí de ma baf. Ma baf. Ma baf. Koborot gor bamar hobor no bamar. Tuáñra ene keén keén gorór, tuáñra ene keén keén gorór, no to zano mar Allah. Koborot gor bamar hobor no bamar. Allah, añárar zominottu nomazor fura gán óile, añárar baf maye añárar kasa gai kaf marer Allah. Ó, 8 bosór fura giyé de tui, ar hobor ziyarot no gorói, hore giyós de, fut, fut, fut. Allah, añárar zominottu baf maye kaf marer. Allah, Arkanor zominor musolmanor bái kaf marer. Allah, Arkanor zominor Kuran Pake mazé Allah awaz diye, دیکھو نا کہ آسمان مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkan zominottu dhak mare de ma, Kuran Pak, Hadis Corif, zaga zomin, goru sóol, Allah, gór bari, zaga zomin beggín abar añáráre fírot banai de Allah. Allah, añáráre citizenship loi, cézur loi, azad hísabe nizor decót tákar toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añáráre Arkanor fírot banai de Allah. Bideci firi dirgho Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Beggúnore uán uán cúnallar toufik de Allah. Beggúnore Arkanor fikir loi zibon hádaibálla toufik de Allah. Allah, beci bosór ói giyé goi Arkan Allah. Allah, beci bettúre Allah, tui añáráre Arkanor fírot banai de Allah. Allah, aijjar mojlis, eto boro mojlis. Allah, aijjar mahfilor mazé nai, mahfil nai, Allah. Allah, sundari sazoni murubbi ól. Allah, ulamaye keram, hafeze Kuran, student ól, juwan ól, youth ól, teacher ól. Allah, aijja gura no de, gura gura tuve no dua. Fordar bútore házar házar ma boine hát tuli dua gore. Allah, hát tuli ze gure boine rasta bayani bacca. Allah, tor nurani forishta pak bisari di goriya boine. Allah, beggúne Allah, gunagar murtedi. Allah, tuáñr gunagar murtedi. Allah, beggúne ekzonai dua gorí. Allah, tui añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tui añárar mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárar mojlisore ma baf, dada dadi, nana nani, murubbi, ustad shagird zedún asé, beggúnor kobor añáráre maf gorí de Allah. Arkan Allah, cóhid óiye de murubbi ólor kobor añáráre maf gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar Cékhul Alom Bebal Azom Tulatuli huzuror gunáre maf gorí de Allah. Muhaddis sáb, muhtasim sáb, Maulana Abdullah sábor gunáre maf gorí de Allah. Cóhid din Arkan, mufakkir Arkan, Mastor Muhibbullah sábor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Kurani Mama Hane sábor gunáre maf gorí de Allah. Añárar ustad Maulana Lukman sáb huzuror gunáre maf gorí de Allah. Maulana Zakir sáb huzuror gunáre maf gorí de Allah. Tará beggúnor kobor añáráre maf gorí de Allah. Aró zedún añárar murubbi duniyattú cóhid ói giyé goi, entekal ói giyé goi, beggúnor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, family, ulama, student, college and teacher, maiya morot beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Uggwá zamai uggwá morot berai gele 3 din bade bor gorí. Allah, e decor sorkar, gerami ókkole, Allah, Allah bóli dinore, dinore di gúm no zai, ferore bát no di, sogore gúm no di, din raite Ruáingare helam gorí dinor zoriya banai, Bangladecor rizikore barot gorí de Allah. Bangladecor musibotore dofá gorí de Allah. Bangladecor cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecor cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecor cúnar Bangla banai de Allah. Allah, begorure banai de, kodi alore halas gorí de Allah. Allah, biyar, nodar biyar, añára ceba gorí de Allah. Allah, aijjar mahfilor maze córik óiye de juwan bura, Allah, foriya fuain, student, youth ol, zedún fuain mili aijjar mahfilor ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ar aziz, Allah, kolijar tukra Cákir Tuwar Sorwar Kamal, ibar andare zedún fuain mili Allah mahfilor ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Tará de kiyamot hasab dinar nemot bodol ata forma Allah. Allah, tará ma baf, dada dadi, nana nani, kobor diye dun, kobor azabore maf gorí de Allah. Tará hayate asé de ma baf, dada dadi, nana nani, fuain, bái boin, deci baci beggúnor zindigi bana gorí de Allah. Beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Aijjar ettefak gorí zoriya banai, Arkanore azad gorí de Allah. Allah, tarár ettefak gorí zoriya banai, fura Rohingyare ettefak goríbar toufik de Allah. Rohingyar maddome zeto dura hayat gorí de Allah. Allah, tarare sabila dine amol beci beci goríbar toufik de Allah. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí lo Allah. Zeto sára tuli diya gorí Allah, merar age age Allah, zibonor gunáre maf gorí de Allah. Ze madrasa kaim óiye, madrasare taraki mariyai de Allah. Allah, Allah, fura Rohingyar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, kobor azab, jahannam azab, Allah. Allah, Jannatul Firdausul gile bari duniyat tular Allah, toufik de Allah. Aijjar mojlisore saile Allah jannator baganot lage. Allah mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añáre mojlisore